Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintidus de su duamilla dixiotu, artìculu bintidus. In sa puntada de oi, eus a andai in sa regioni de su Sinis, in sa costera centru-ocidentali de s'ìsula. Eus a cumentzai su biaxu nostu visitendi su novenàriu de Santu Srebadori, in su comunu de Crabas, connotu po sa cursa de is iscrutzus, chi si fait dogna annu in su mese 'e cabudanni, ma puru po s'ipogeu sacru e po essi stètiu set de unus cantu de film western in is annus sessanta de su Noixentus. De ingunis, eus a andai in su situ archeològicu de Tharros, unu de is prus connotus de sa Sardigna, e in sa crèsia paleocristiana de Santu 'Anni. Eus a biri puru sa citadi de Aristanis, unu tempus importanti meda po essi sa capitali de su Giuigau de Arbarei. S'eus a fai biri is monumentus printzipalis, a cumenti sa Turri de Marianu Cuartu e Pratza Lionora de Arbarei. Eus a acabai sa puntada cun sa bìsita a sa crèsia de Santa Giusta, a pagus chilòmetrus de sa citadi de Aristanis. Benei cun nosu. Unu de is logus prus afascinantis de totu su Sinis Est su villàgiu de Santu Serbadori. Seus a intrus de is arruinas archeològicas de Tharros e sa praja de is Arutas. Santu Serbadori perou est unu novenàriu, est a nai unu villàgiu sacru, aundi sa genti bennit sceti una borta a s'annu po sa festa de Santu Serbadori po festegiai bieus custu santu particulari. Totu is domus chi bieis, chi funt simpris meda, tenint unu pranu o dus pranus a su massimu, funt stetias fatas umperendi perdas de arenaria o de basaltu de edifitzius prus antigus, de edadi nuraxesa o de edadi punica o arromana, o ant umperau puru su ladiri, est a nai cussus matonis fatus de ludu. E ddi nant cumbessias, funt domus de is pellegrinus chi benint innoi noi dis a primu de sa festa e torrant a bivi, eus a biri, in su mesi de cabudanni. Totu is cumbessias funt stetias costruias a ingiriu de sa crèsia de Santu Serbadori. Custa crèsia est stètia fata in su Sescentus. Ma sa sacralidadi de su logu cumentzat giai in edadi nuraxesa, poita asuta de sa crèsia ddoi est un'ipogeu, un'ipogeu aundi ddoi funt tres putzus sacrus de edadi nuraxesa dedicaus a su cultu de s'àcua. Santu Serbadori est un'esempru de sincretismu religiosu, poita agoa in edadi pùnica benit fatu unu tempru dedicau a sa divinidadi de Eshmun po is pùnicus, Esculapius po is arromanus e Asclepios po is aregus. Est una divinidadi acapiara a sa guarigioni, su sanai de su corpus de sa genti. E difatis in totu is murus bieus duas literas, R F, chi bolint nai Refepe Alesh chi in semiticu bolit nai sanamì, duncas est una divinidadi acapiara propriu a is maladias. In edadi arromana sighit sa sacralidadi de su logu, difatis s'ipogeu diventat unu tempru dedicau a is divinidadis de Marti, Veneri e Erculi. Difatis in totu is murus bieus pinturas de edadi arromana e custas pinturas arribant fintzas a su cincuxentu, a su sescentu, bieus rapresentaras nais de cussu perìudu E ddoi est puru una scrita in arabu, est un'invocatzioni a Allah. Fortzis in una de is incursionis chi ant fatu is arabus, calincunu est benniu innoi e at lassau su signu de su passàgiu cosa sua. Ma sa cosa prus importanti est, eus a biri, pròpriu sa festa de Santu Serbadori. Immoi su villàgiu parit abbandonau, poita no ddoi est genti. Ma chi ddu boleis biri in festa, cun vida, depeis benni sa primu cida de Cabudanni, candu noixentu crabarissus mascus, bistius sceti de unu saju arbu e scrutzus, Partint de sa crèsia parrochiali de Santa Maria in Crabas e currendi po unu mori de seti chilòmetrus betint a coddu sa stàtua de Santu Serbadori. Sa cosa est afascinanti poita bieis pròpriu su pruini chi si àrtziat e giai giai non si bint is curridoris. Una borta arribbaus innoi ddoi funt is festeggiamentus. Duncas benint atobiaus cun corus, cantus, gocius, musica de launeddas, ballus e in prus si coxinant is pratus tipicus de custa zona, fatus cun sa butariga, cun sa lissa e totu est acumpangiau cun su binu tipicu de custa zona chi est sa vernaccia. Ma custu fatu arregordat unu una cosa, una unu contu chi est acadessiu diarerus in su milleseixentus, candu is arabus ant tentau de cunchistai custa parti de costa e intzandus is crabarissus po sarbai sa statua ant pigau sa statua de Santu Serbadori e dd'ant betia currendi innoxi in custa crèsia. Duncas dogni annu a partiri de su milleseixentus s'arrenovat apuntu custu custu rituali. Chi duncas boleis biri una cosa Afascinanti e unica in totu sa Sardigna si cunsillaus de benni su primu sàburu de su mesi de Cabudanni, candu po una dì abarrat sa stàtua e si ndi torrat a andai su domingu a pustis po torrai in sa crèsia parrochiali de Santa Maria in Crabas. Una curiosidadi est chi a s'acabu de is annus sessanta de su Noixentus una parti de su villàgiu est stètia mudada in villàgiu western, poita assimbillàt a is villàgius messicanus chi biestis in is film. E sa domu prus manna de de Santu Serbadori est stètia mudada in saloon. Iant postu puru unu putzu, una furca e iant girau unus cantu de film chi oi tzerriaus spaghetti western. Su film prus famosu chi ant girau innoi est stetiu Giarrettieri a Colt. Un'atru novenàriu chi podeis biri in su Sinis est cussu de Santu Giuanni, acanta de is arruinas de sa citadi de Tharros. Est prus piticu de cussu de Santu Serbadori e is cumbessias, chi funt domus de is pellegrinus, ddas ant fatas sceti in sa parti a innantis de sa crèsia. Sa crèsia est unu de is esemprus prus interessantis de s'architetura paleocristiana de sa Sardigna. Est stètia fata in sa primu fasi in su de cincu sèculu agoa de Cristu, difatis is archeòlogus ant agatau sa primu crèsia fendi isgavus pròpriu in sa parti a manca de s'edifìtziu e ant agatau pròpriu s'artari prus antigu. Oi sa crèsia dda bieus cumenti s'arresurtau de mudas, de adelantamentus chi ant fatu in su de undixi sèculu agoa de Cristu, amanniendidda, però sa parti originali teniat sa cruxi de manera arega, cun perdas scuadraras, chi ndi 'enint siguramenti de sa citadi de Tharros, duncas funt perdas a s'imprus de arenaria, e sa crobetura est fata cun cociu pistau, chi est un'amisturu fatu de cracina e de arxidda. Sa parti prus particulari est siguramenti sa cupola centrali, bieis, sempri acarraxada cun su cociu pistau. In prus podeus biri fentaneddas cumenti biforas chi ddoi funt in sa parti de s'absidi, duncas sa parti posteriori chi est esponnida a obrexidroxu e in su transetto, est a nai is bratzus trasversalis chi ddoi funt in sa parti posteriori de sa crèsia. Sa bellesa de s'architetura paleocristiana est pròpriu sa semplicidadi, sa poberesa, chi però est acapiada pròpriu a sa primu spiritualidadi de is cristianus prus antigus chi funt arribbaus in Sardigna. E crieus ca fortzis pròpriu Santu 'Anni rapresentat s'anima de s'arti paleocristiana. In is murus bieus sceti is perdas, non ddoi funt pinturas. Sa crobetura est stetia fata a botti e in su de undixi seculu agoa de Cristu ant aciuntu duas navadas lateralis, mentre invecias in origini ddoi fiat sceti custa cun sa parti centrali chi serrara a tholos. Innoxi ant agatau puru unus cantu de tumbas, fortzis de prelaus de sa diocesi de Tharros, e ancora oi si fait sa festa sempri a s'acabu de su mesi de augustu, duncas a s'acabu de s'istadi nd'arribat genti meda cun d'una processioni dedicada a Santu 'Anni. Un'atra cosa importanti chi ddoi est a intrus de sa crèsia est custa acuasantiera, chi tenit a cumenti sostegnu unu pilastru chi fortzis ndi 'enit de s'antica citadi de Tharros e a intrus podeus biri unu pisci, unu de is simbulus cristianus prus spainaus in su mundu arreligiosu. Però custa acuasantiera no est sempri abarrada innoi. Est de su Cincuxentu e dd'ant betia innoxi, fortzis in su Setixentus, de sa crèsia parrochiali de sa bidda de Urachi, chi est atesu unus cantu de chilòmetrus de sa bidda de Santu 'Anni. S'area marina proteta de su Sinis est manna bintisesimila ètaros, est totu in su comunu de Crabas, partit de Cabu Santu Marcu, aundi ddoi est su faru, passat po is prajas de Mari Ermi, Maimoni, Is Arutas e nd'arribat fintzas a su comunu de Putzu 'Idu. Est unu logu arricu de natura, ma prus chi totu de storia. Giai in sa parti mesana de su Neolìticu, candu in Sardigna ddoi fiat sa cultura de Bonighinu, innoxi sa genti at fatu unus cantu de villàgius e de necròpolis. In su millinoixentusetantanoi, candu funt fendi su canali scolmadori de su stàini de Crabas, Is archeòlogus ant agatau dixannoi tumbas sgavadas in sa terra aundi ddoi fiant is mortus postus de manera fetali acarraxaus cun s'ocra arrubia e acumpangiaus de s'acumpangiamentu funeràriu. Ddoi fiant cannacas, testus, ma sa cosa prus bella fiant is statueddas de is deas mamais. Sa prus bella chi ant agatau in Sardigna ndi 'enit de sa tumba trexentuotantases e oi est esponida in su Museu Archeològicu de Casteddu e is atras invècias ddas podeus biri puru in su Museu Archeològicu de Crabas. In edadi nuraxesa sigheus a biri sa zona bivia, difatis totu is turris costieras chi ddoi funt innoi in giriu po sa costa, funt stètias fatas in pitzus de nuraxi, cumenti cussa de Bobo 'e Cabitza, innoxi in bàscius, e eus a biri agoa puru cussa de Santu 'Anni. Su logu aundi s'agataus immoi est particulari, est propriu una lingua de terra chi separat dus maris. A manu manca mari biu, chi est su prus mòviu poita est espònidu a su 'entu estu, e invècias a manu dereta su mari mortu chi est cussu prus arreparau e duncas prus trancuillu. Est pròpriu innoi chi in edadi pùnica ant fatu sa citadi de Tharros. Unu de is gulfus prus arreparaus de totu sa Sardigna est pròpriu su gulfu de Aristanis, chi partit de Cabu Frasca e si serrat a Cabu Santu Marcu. E pròpriu po custu motivu innoxi funt arribbaus pòpulus diferentis, de is fenìtzius fintzas a is arabus. Pròpriu is arabus funt stètius unu problema, unu perìculu, po custu ant fatu unus cantu de turris in totu sa lìnea de sa costera e una de is turris prus bellas e mellus allogadas de totu su Sinis est pròpriu custa chi teneus a palas, sa turri de Santu 'Anni. Est in unu de is puntus prus artus de totu su promontòriu, in pitzus de una roca de orìgini vulcànica, ant sciusciau unu nuraxi chi ddoi fiat primu, umperendi is perdas de basaltu, e ant fraigau custa turri arta una quindixina de metrus, chi teniat in edadi ispagnola, seus chistionendi in su millicincuxentus, millisexentus, unus cantu de cannonis in pitzus, una guarnigioni e in sa parti prus arta cussa domixedda fiat sa Santa Brabara aundi poniant sa bruvura candu depiant atacai. Nc'est de nai ca a partiri de su de dexi seculu agoa de Cristu puru sa citadi de Tharros, chi fiat propriu a carara a su mari, sendi sempri prus pagu sigura, benit a bellu a bellu abbandonara po dda fai in sa parti prus interna e ingunis nascit sa citadi de Aristanis. Ma candu nascit sa citadi de Tharros? Scieus chi sa parti prus antiga est cussa chi ddoi est in pitzu de su monti chi ddi nant su Murru Mannu. Difatis ingunis is archeòlogus ant agatau is arrastus de is barracas de edadi nuraxesa e unu muru ciclòpicu fatu cun perdas de basaltu scuadraras. In s'edadi de su ferru perou sa citadi cumentzat a si spostai prus acanta a su mari. Nascit duncas unu empòriu, unu mercau, po scambiai mercis chi is sardus de innoi scambiant mancai cun is pòpulus cumenti is fenìtzius. Però cumentzaus a biri unu schema de urbanisadura a partiri de su cuintu sèculu anantis de Cristu. Funt is domus prus antigas. In cussus tempus faint puru unu tempru, su tempru chi oi agataus in su centru de sa citadi, chi ddi nant de is semicolonnas dòricas. Ma sa fortuna de Tharros dda bieus siguramenti in edadi arromana, poita imparis a Càrales, a Sulchì, a Nora, a Bitti, a Turris Libisonis, fiat una de is citadis prus importantis de totu sa Sardigna. In cussus tempus chi faint un'ammanniadura de sa citadi, chi faint s'acuedutu chi partit a dexi chilometrus de distàntzia, faint su Castellu Macue chi est cussa strutura cuadrara de aundi partiat s'acua chi andat poi in is atras domus de sa citadi. Fiat dotau puru de unu sistema de fognadura cun is istradas, is arrugas chi fiant a s'internu cumenti su cardu e su decumanu. Però cumenti naus meda bortas is atacus de is arabus custringint is popolatzionis de sa Sardigna a si spostai de sa costa in sa parti prus interna. Bieus ancora sa citadi bivia in s'otu de sèculu agoa de Cristu, ddoi est puru sa fasi paleocristiana cun su fonti otogonali, ma agoa de unus cantu de annus funt custretus a si spostai in sa parti prus interna e a fundai sa citadi de Aristanis. Po totu s'edadi ispagnola sa citadi est abbandonara, perou a partiri de su millisetixentus archeòlogus, tombarolus cumentzant a scavai sa citadi. Funt famosus is iscavus abusivus de Lord Vernon o de Honoré de Balzac, difatis is prendas prus bellas chi ndi 'enint de sa necròpoli meridionali de sa citadi funt oi espònidas in su British Museum de Londra. In su centru de sa tzitadi de Aristanis, in pratza de Roma, ddoi est cussa chi est sa turri mellus allogada de totu sa tzitadi, ddi nant sa turri de Marianu Segundu e ddu scieus poita in pitzus de s'enna printzipali ddoi est un'iscritzioni datada a su milliduxentunoranta chi mentzionat pròpriu Marianu Segundu. Un'atru nòmini chi tenit sa turri est cussu de Santu Cristòfuru poita in edadi ispanniola ddoi fiat unu retablu chi rapresentàt custu santu. Ma su nòmini prus antigu est sa Porta de Ponti, poita de innoi s'acapiat cun su ponti chi passàt in s'arriu de su Tirsu. Dogna merì, a s'iscuriu, ndi calànt sa saracinesca po ndi serrai sa tzitadi. Custa turri fiat acapiada a unus cantu de murus chi acorrànt totu sa tzitadi, po dda difendi de is atacus prima 'e totu de is ispanniolus prima ma puru de is arabus. Sa turri est arta dexennoi metrus. Est dividia in tres partis, sa primu parti tenit is perdas bugnadas chi ndi 'enint siguramenti de sa citadi de Tharros, teneus poi sa parti mesana e in pitzus ddoi est sa parti prus pitica, prus strinta, cun turris merladas e a intrus ddoi est una campana de brunzu datada a su millicuatruxentutrinta. Cun prus de trintamilla bividoris, Aristanis est sa tzitadi prus manna de sa Sardigna centru-ocidentali. Est una tzitadi chi oi tenit un'economia florida e chi est stètia importanti meda in su Mesuevu. Est nàscia prus o mancu in su millecentu, candu ant abbandonau a bellu a bellu sa citadi de Tharros, ca fiat sempri atacara de is morus, e si funt trasferius in sa parti prus interna. Meda de is edifìtzius chi teneus in sa tzitadi funt stètius fatus cun perdas chi ndi 'enint de sa citadi de Tharros. Est abarrau pensai su dìciu dae Tharros ndi betint sa perda a carros. Ma sa cosa prus importanti est chi Aristanis est stètia sa capitali de su Giuigau de Arborea, su giuigau prus longu de totu sa Sardigna mesuevali, nàsciu in su de noi sèculu agoa de Cristu e spaciau in su de cuindixi sèculu agoa de Cristu. Is personàgius prus importantis funt stètius Marianu Cuartu, chi at cumentzau a fai sa Carta de Logu, ma puru sa filla, Lionora de Arbarei, chi at sighiu a fai custa carta e chi oi est arreconnota cumenti s'esponenti prus importanti de sa famìllia de is Arbaresi. In sa pratza principali bieus difatis ancora sa stàtua de Lionora, una stàtua chi ant postu in su milliotuxentus. Ma oi sa tzitadi de Aristanis est connota prus chi totu po sa Sartiglia, una gara fata cun is cuaddus in su perìudu de su Carrasciali, in Friaxu. Ddi nant una gara ecuestre de edadi ispagnola, ma probabilmenti s'origini est prus antiga, est una gara po sa fertilidadi, aundi is caballeris currint cun d'unu stocu, difatis su nomini Sartiglia ndi 'enit de su latinu sortiglia, chi est propriu cussa lancia chi umperant po ndi pigai in su centru sa stella. Est una cursa po sa fertilidadi, difatis prus stellas pigant, prus s'annada agraria at essi fertili. A s'acabu de totu sa cursa passat su componidori cun d'una bambuledda chi ddi nant sa pipia de maju e benedixit totu su pùbricu. Sa crèsia de Santa Crara, in paris cun su guventu de is mòngias, est stètia fundada in s'annu milletriscentucorantatres. Est stètia fata de formas gòticas po bolontadi de su giùigi Perdu Terzu de Bas Serra. Su giùigi fiat de sa famìllia de s'Arbarei, difatis in pitzus de s'enna ancora podeus biri su sìmbulu de is Arbareis cun sa mata e is arrèxinis. A intrus ddoi funt ancoras pinturas de su Trexentu, difatis sa prus importanti est cussa chi rapresentat su giuigi Marianu Cuartu chi portat in coa su fillu Ugoni Terzu ponendiddu asuta de sa protetzioni de Santa Crara. Sempri a intrus ddoi est una làpidi de su millitrecentucorantotu chi arregorat s'interru de Costanzia de Saluzzo, sa mulleri de Perdu Terzu de Bas Serra. Fortzis Santa Crara dda podeus biri cumenti sa Capella Palatina de is Arbaresi. Difatis ddoi est unu documentu, datau a su milletrecentucincuantases, aundi su Papa Innocentzu Sestu permitit a Timbora de Rocabertì, sa mulleri de Marianu Cuartu de Arbarei, de intrai po seti bortas a s'annu in su guventu cun is fillas Beatrixi e Lionora. Benendi de Casteddu e primu de intrai in sa tzitadi de Aristanis agataus una bidda chi ddi nant Santa Giusta. Santa Giusta at tentu po medas annus un'economia acapiada a su stàini, difatis ingunis piscànt sa lissa e s'anguidda cun d'un'imbarcatzioni tìpica de su logu chi ddi nant su fassoni. Su fassoni ddu faint cun una mata chi cresciat pròpiu in su stàini de Santa Giusta e dd'umperànt inghitzalmenti cun d'una pèrtia, dda spostànt de aici e in is annus coranta de su Noixentu ant cumentzau puru a umperai is remus. Agoa ant smìtiu de dd'umperai e oi dogna annu in s'istadi faint sa regata chi depit ancora arregorai s'imperu insoma de custa imbarcatzioni aici importanti po s'economia de sa zona. Ma Santa Giusta est importanti prima 'e totu po tenni sa cresia prus importanti e prus bella de totu sa provìntzia de Aristanis. Seus chistionendi de sa Seu de Santa Giusta. Sa seu est stètia fata parit in su millicentucatorixi de maistus de sa zona in paris cun maistus toscanus chi iant traballau giai a sa costrutzioni de sa seu de Pisa. Est duncas in formas arromànicas, ma est un'arromànicu inghitzali e mancai at tentu unus cantu de modìficas fatas in totu su cursu de su Mesuevu, oi comuncas sa cara abarrat cussa originali. Sa majoria de is perdas chi ant umperau, e agoa dd'eus a biri puru a s'internu, funt is perdas de s'antiga citadi de Otoca. Otoca, in paris cun Tharros e cun Neapolis, fiat una de is citadis prus importanti in epoca punica e romana de totu sa costera centru-ocidentali de s'ìsula. Sa maestosidadi de sa crèsia dda bieus puru a intrus, est longa bintotu metrus e lada catòrixi metrus. Est trinavada, tenit sa navada centrali, chi est sa prus longa poita tenit s'absidi, e cussas lateralis. Sa crobetura de sa navada centrali est de linna, invecias cussa de is navadas lateralis est de muru de perda cun voltas a crociera. Is navadas funt cumpartias cun colunnas de marmu e de granitu. Funt totu diferentis e siguramenti funt stètias torradas a umperai de s'antiga citadi de Otoca. Puru is capitellus chi bieus in pitzus funt de formas diferentis, ddoi est cussu corìntziu, cussu iònicu e cussus de tipu mistu. Ma sa cosa prus interessanti, siguramenti, e su primu logu de cultu chi at biu sa crèsia dd'agataus pròpriu in bàscius aundi ddoi est sa cripta. Asuta de s'artari mannu ddoi est una scala chi si permitit de calai a bàscius po biri sa parti prus antiga de sa crèsia. Fortzis ddoi fiat unu edifìtziu paleocristianu, poita ant agatau pluteus chi funt de s'arti bizantina, ma po atrus studiosus innoxi ddoi fiat puru unu tempru dedicau a is divinidadis de Demetra e Core. Siguramenti ant torrau a umperai innoxi puru colunnas de marmu, arbu e nieddu e de granitu de sa tzitadi de Otoca e puru is capitellus corintzius chi ndi 'enint fortzis de unu templu prus antigu. Su cultu de Santa Giusta est unu cultu chi arribara in Sardigna fortzis giai in su de cuintu sèculu agoa de Cristu. E pròpriu innoi in bàsciu ddoi est s'artari cun s'àbsidi prus antigu chi allogat is ossus de is santas màrtiris Giusta, Giustina e Enedina. Sa legenda narat chi Giusta fiat una fèmina chi biviat in sa citadi de Octatem, s'antiga Otoca, e chi fiat cunvertia a su catolicesimu a s'edadi de doxi annus. Ma sa mamma, ferventi pagana, dd'iat impresonara in domu e dd'iat torturada. Ma in custa prigionia funt acadèssius unu scantu de miràculus chi ant cumbinciu sa mammai a dda liberai. Agoa de unu scantu de mesis Giusta est morta. E pròpriu agoa de sa morti sua Atras duas fèminas, Giustina e Enedina, si fiant cumbertias a su cultu de su catolicèsimu. Oe, duncas, is santas veneradas a intrus de custa crèsia no est sceti una ma funt tres. In sa puntada chi 'enit, eus a andai in is arregionis de su Guilcer e de su Barigadu, in su centru de sa Sardigna. Eus a cumentzai de su sartu de Paulle, arricu meda de testimòngius de s'edadi nuraxesa. Ingunis eus a fai bìsita a su nuraxi Lugherras, unu de is prus mannus e mellus allogaus de totu s'ìsula. Sgavau giai a s'inghitzu de su millinoixentus de s'archeòlogu Antoni Taramelli, est stètiu unu de is primus a essi stètiu betiu a sa luxi de manera scientìfica. De ingunis eus andai a biri, in su comunu de Bilartzi, sa biddixedda de Zuri e sa crèsia romànica de Santu Perdu, sciusciada e torrada a fai a s'inghitzu de su millinoixentus, in d-unu logu prus artu, po no essi acarraxada de s'àcua de su lagu Omodeo. Po acabai, s'eus a amostai in sa pròpiu zona sa diga de s'Omodeo, sa prus manna de Europa, in su territòriu de Oloa Tirso, e su chi abarrat de sa domu de su dirigidori. Po custa puntada est totu. Si saludaus, si torraus gràtzias e si cumbiraus a si sighiri in sa pròssimu puntada. Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintiduus de su duamilla dexiotu, artìculu bintiduus.